Data itu asyik. Perbandingan data olahraga jumlah kalori terbakar. Disclaimer, list ini adalah data secara umum jumlah kalori yang terbakar dalam aktivitas sehari-hari. Data yang tercantum di dalam video ini merupakan data yang bersumber dari internet. Data dimaksud tidak sepenuhnya benar dan hanya ditujukan untuk kepentingan hiburan semata. Semoga dapat menghibur Anda semua. Duduk santai membakar 65 kilokalori per jam. Berdiri tegak membakar 110 kilokalori per jam. Sit up membakar 180 kilokalori per jam. Jalan kaki membakar 210 kilokalori per jam. Angkat berat membakar 224 kilokalori per jam. Bowling membakar 224 kilokalori per jam. Frisbee membakar 224 kilokalori per jam. Main voli membakar 224 kilokalori per jam. Yoga membakar 226 kilokalori per jam. Ngeplank membakar 240 kilokalori per jam. Selancar membakar 255 kalori per jam. Panahan membakar 260 kilokalori per jam. Gliding membakar 260 kilokalori per jam. Kriket membakar 272 kilokalori per jam. Tarik tambang membakar 285 kilokalori per jam. Gimnastik membakar 298 kilokalori per jam. Berkuda membakar 298 kilokalori per jam. Hatha yoga membakar 298 kilokalori per jam. Tai chi membakar 298 kilokalori per jam. Crunches membakar 300 kilokalori per jam. Berlayar membakar 315 kilokalori per jam. Main kano membakar 319 kilokalori per jam. Elliptical pelan-pelan membakar 322 kilokalori per jam. Badminton membakar 334 kilokalori per jam. Pingpong membakar 350 kalori per jam. Snowboarding membakar 361 kilokalori per jam. Voli berkompetisi membakar 364 kilokalori per jam. Kayak membakar 372 kilokalori per jam. Skateboarding membakar 372 kilokalori per jam. Anggar latihan membakar 400 kilokalori per jam. Trampolin membakar 401 kilokalori per jam. Senam aerobik membakar 406 kilokalori per jam. Dansa salsa membakar 410 kilokalori per jam. Golf membakar 410 kilokalori per jam. Push up membakar 420 kilokalori per jam. Anggar berkompetisi membakar 446 kilokalori per jam. Main ski membakar 446 kilokalori per jam. Gulat membakar 446 kilokalori per jam. Naik gunung membakar 446 kilokalori per jam. Naik turun tangga membakar 452 kilokalori per jam. Baseball membakar 460 kilokalori per jam. Lompat-lompat membakar 480 kilokalori per jam. Ski gunung ekstrim membakar 498 kilokalori per jam. Ice skating membakar 520 kilokalori per jam. Squash membakar 520 kilokalori per jam. Tenis membakar 520 kilokalori per jam. Scuba diving membakar 520 kilokalori per jam. sepeda gym membakar 520 kilokalori per jam. Rowing machine membakar 520 kilokalori per jam. Squat membakar 528 kilokalori per jam. Sepak bola berkompetisi membakar 540 kilokalori per jam. Sepeda santai membakar 563 kilokalori per jam. Main basket berkompetisi membakar 596 kilokalori per jam. Lari 8 kilometer per jam membakar 596 kilokalori per jam. Football membakar 596 kilokalori per jam. Hoki membakar 596 kilokalori per jam. Renang backstroke membakar 596 kilokalori per jam. Pull up membakar 597 kilokalori per jam. Rock climbing membakar 600 kilokalori per jam. Rugby membakar 614 kilokalori per jam. Sepeda gunung membakar 632 kilokalori per jam. Tinju membakar 670 kilokalori per jam. Football berkompetisi membakar 704 kilokalori per jam. Elliptical kenceng membakar 670 kilokalori per jam. Sepeda lintasan membakar 704 kilokalori per jam. Bela diri membakar 744 kilokalori per jam. Lompat tali membakar 744 kilokalori per jam. Renang gaya dada membakar 744 kilokalori per jam. Polo air membakar 744 kilokalori per jam. Skydiving membakar 752 kilokalori per jam. Taekwondo membakar 752 kilokalori per jam. Mendayung membakar 800 kilokalori per jam. Skateboarding berkompetisi membakar 800 kilokalori per jam. Rock climbing membakar 818 kilokalori per jam. Renang gaya kupu-kupu membakar 818 kilokalori per jam. Bersepeda dengan kecepatan melebihi 24 kilometer per jam membakar 844 kilokalori per jam. Sepeda dengan kecepatan 25 sampai 30 kilometer per jam membakar 892 kilokalori per jam. Sepeda dengan kecepatan melebihi 30 kilometer per jam membakar 844 kilokalori per jam. Handball membakar 892 kilokalori per jam. Lari dengan kecepatan melebihi 16 kilometer per jam membakar 1228 kilokalori per jam. Lari cepat atau sprint merupakan olahraga yang paling membakar kalori paling banyak jika dilakukan dengan konsistensi, sehingga cocok untuk Anda yang ingin menurunkan berat badan.